Сегодня в Вене, в центре Вены, на Штефансплац, собрались украинцы, собрались чеченцы, собрались сирийцы, собрались грузины, собрались молдаване. Все те, кому есть что сказать путинскому режиму. И мы ему все говорим: «Путин, стоп! Война, стоп!» Там, где появляется русский мир, там, где появляется русский солдат, это разрушение, это смерти. После них остается пыль. У нас среди нас здесь много чеченцев, которые пережили войны, и первую, и вторую. И мы все, и благодаря пропаганде мы ведь даже не знали, что с двухмиллионного населения 300 тысяч было выбито за две войны, 60 тысяч только чеченских детей. Сегодня в Сирии творится то, что глава ООН назвал страшнее, чем мясобойня. Сегодня в Украине творятся страшные вещи. Каждый день убивают людей. Путин, стоп! Война, стоп! Ползает на территорию, высасывает ее, забирает всё и ползет дальше. Пятая часть планеты, пятая часть планеты под этим монстром. Из этой пятой части планеты 15% освоено. На остальное не хватило ни ума, ни сердца, ни рук. Империя российская без Украины теоретически невозможна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана иштта Украине къоман митинг ю, хӀокху арахь, кхузткъа пачхьалкхехь, дуьненахь, Украинан берш тӀеман дуьхьал. Стоп Путин, стоп войне аьлла. ТӀаккха тахана хӀокху Вена шахьарахь иштта арадевлла, хӀара тӀеман дакъа вайнах кхаьчна дела, хӀара тӀеман къизалла ваьшна гина дела, хӀара тӀом ца эшарий, вай тӀом дуьхьал хиларий, иштта хьуна цуьнан декъахь дуй хаийта, нохчийн къоман векалш бухахь хьагулбелла. Вайна ма-хаъара, хӀара тӀом вайн чу а беана, Гуьржий чу а беана, тахана Украина чу а беана, тахана Путин, цуьнан Ӏедалехь болу нах Сири чохь бусалба нах бойуш бу. Цундела хӀара тӀеман къизалла ваьшна евза а дела, и тӀеман дуьхьал долу дела, иштта вайн дакъа хьа а деана, кхаьрчий бала буй хоуьйтуш, хӀокху украинца къомаца кхаьрна дӀа дӀахӀоьттина, «Стоп Путин, стоп война» аьлла, и акци декъахь дакъалоцуш ду тхо. Они возьмут Алеппо и заживут. Ukraine, die Syrer und die aus Tschetschenien. Кхузахь гулбелла украинцаш, шемахой, нохчий. Тхо тахана цхьаьна тоьхнарг хӀун ду? Тхан къаьмнаш оьрсаша охьатаӀийна латтош ду. Путинца ницкъ беш бу тхуна. Путинца кхин некъаш ца ло, герзанций, яккхий тоьпашций, тӀеман кеманашций бен. Тахана Хьалабера хабар кхаьчна тхоьга. Шина дарбан цӀийнан тӀе бомбанаш йиттина аьлла. 78 маьрша стаг вийна цхьана Хьалабехь. Zivile Leute sind einfach in Aleppo allein nur gestorben. Тхойна шадерш кхузахь цхьаьна лаьтташ ду. Оха боху: тхо реза дац оцу политикан. Тхо реза дац Путинан. Тхо реза дац Оьрсийчоьнан.